Evet arkadaşlar, adım Aylin. Bugün bir boyunluk yapmak istiyorum. Gördüğümde çok hoşuma giden bir örnekti. Çok net bir örnek. Siz de beğeneceksiniz. Çok böyle puf puf oluyor. Onun için kalın, şöyle renkli bir ip seçtim. 10 numara kalın bir tığ seçtim. Şimdi yaprak yaprak, yaklaşık 18 yaprak bir boyunluk için ideal oluyor. 18 yaprak yapacaksak 2 katı zincir çekeceğiz. Şimdi 36 zincir çektim. Başa bağlayacağım. Bir yuvarlak yapacağım bununla. Ondan sonra da bir sıra sık iğne geçeceğim. Sık iğne geçeceğim ama üstüne alarak geçmeyi tercih ediyorum. Daha puf puf oluyor, daha dolu oluyor. Şu ipi de arada yok edelim. İlk baş bağladım ve bitirdim. Şöyle bir başlangıç yerimiz oldu. Aynı yere batan iki ayrı yaprak gibi duran nesne yaparak oluşturulan bir örnek bu. Ben şimdi şu deliği kullanacağım önce. Şimdi uzattım. İp aldım tığımın üzerine. Battım deliğe, çıktım. Onun hizasında uzattım. Gene ip aldım. Gene çektim. Büyük ilmek oldu. Bunu geçirdim içinden ve tek zincirle bağladım. Şöyle bir şey oldu. Aynı şekilde aynı deliği kullanarak aynı şeyi bir kere daha yapacağım. Tek seferde bitiriyorum ve tek şeyle bağlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi iki ayrı böyle badem gibi, yaprak gibi artık ne derseniz şey oluyor. Ve bir tanesini bitirdik. Şimdi bir deliğe batarak yapmıştık ikisini. Bir büyük delik atlıyoruz. Öbür büyük delikte aynı şeyi yapıyoruz. Uzattım. Üzerine aldım. Aynı yere battım, çıktım. Bir daha battım, çıktım. Şu kadar şey oldu. Hepsini bir çektim. Tek zincirle bağladım. Aynı şeyi aynı deliğe bir daha yaptım. Tek seferde çektim. Şöyle bir şey oldu. Şimdi şu deliği kullandım. Bu deliği atlayıp buraya yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bunu yapacağız. Şöyle uzatıyorum bakın. Şöyle bırakmıyorum. Uzatıyorum. Ve dolayısıyla ilmek boyu çok uzun olduğu için bir seferde çok uzun olan bir örgü tekniği. Evet, sıranın sonuna kadar aynı şekilde yapmaya devam edelim. Son yaprak kısmını son şey yapıyoruz, örneği. Bunu bitirmiştim. Tek zincirle kapattım. Aldım ip tığımın üstüne. Bir delik atladım. Öbür deliğe battım. Çıktım, uzattım. Bir.
battım, çıktım, uzattım 2, battım, çıktım, uzattım 3. Hepsini bir seferde çıkıyoruz. Tek zincirle bağlıyoruz. Aynı deliğe bir daha yapıyoruz. Battım, çıktım, uzattım 1. İp aldım, battım, çıktım, uzattım 2. İp aldım, battım, çıktım, uzattım 3. Evet. Şimdi ikinci sıraya geçerken ilk yaptığım örneğin hep ikili ikiliye bunlar. Ortasında şöyle bir boşluk oluyor. O ortaya bağlıyorum. Bir sırayı bitirmiş oldum. Bütün örnek bu. Tek yapmamız gereken bu ilk sıranın üzerine hep şu ikilinin ortasına aynı örneği denk getirmek. İkilinin ortasına. Bu aralara zincir çekmiyoruz ama tek zincir yapıp iri şişle iri tığla yaptığımız için tek zincir çektik. Bu tarafa geçtik. Böyle büyük bir aralık oluyor burada. Burada artı bir zincir yok. Hep şu araya çalışıyoruz. Ve böyle V şeklinde bir sıra halde yükseliyor örnek. Ve çok güzel oluyor bittiği zaman. Ve sonuna kadar yaklaşık bir karış mesafeyi geçene kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Burada da yapalım. Şimdi 1, 2, 3 kapattım. Aynı yere bir daha yaptım. 1, 2, 3 kapattım. Tek zincirle bağladım. Bu arayı atlıyorum. İkinci örneğimin ortasından devam ediyorum. İp aldım. Battım, çıktım, uzattım. 2, 3 tek zincirle kapat. Aynı deliğe bir daha. Ve görüyorsunuz hep böyle V şeklinde iç içe geçecek ve bittiği zaman, uzadığı zaman bunlar hep böyle kanal olacak. Ve böyle lastik gibi pufuduk, çok güzel. Kapanışını da şöyle yapıyoruz. Kapanışına bir ip dizayn edeceğiz. Onu bağlarsanız tepesinden bere gibi olacak. Az bağlarsanız at kuyruğu bere kullanabilirsiniz. Hiç bağlamazsanız boyunluk olabilir. Çünkü çok kullanışlı, çok güzel. Böyle renk geçişleriyle de çok güzel oluyor. Tek renk de çok güzel oluyor. Şimdi yapalım bakalım nasıl olacak. Aynen sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz.